Shalom, salam sejahtera, salam sehat di hita salukna damang dainang. Di dia pehita maringanan. Di baga setikyon neng marsiajar hita senhatan di debata ale jumuluma marsadani roha hita martanya kita. Muliate ma husubban rohanami tuho ale Tuhan. Di bagasan salukna holong ni roham nang sa tu bagasan ngulo nami. Satu kenari neng marsiajar hamis yan hatamon. Bay mahatamong gabi bohal di bagasan parta doon nami. Asahot tami makaporseho di bagasan ngulo nami singano pare. Magkuling maho. Nungaradi hami manangihon. Jalan bangun hatamon. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Damang day ng hata ni dibatan laos parsajarata dia pala partikyanon. Dia nek maisan buku Heber. Biduonom. Mamuka maisan na 17. Masuk satu ayat 20 omahatan ni Tuhan. Ia debata wari do dipake lau patuduhan tuaka sitian baga-bagai tahina na soolo mubay. Asa dapotan apo-apo na marguguhita. Orhonon nina dua partinadaan na soolo muba ay naso tarbay debata margabus. Tusido hita marhapurusan. Laho marsitiopan tu pakirimon na dijulutay. Na songon sao dito doi na ho jalan na tugu. Na manorusi sahat tu bagasan ni ribe-ribe. Tu sidobo patujulutta. Ima Jesus nang gabi situan ni malim saling leleng na. Manghiton horong ni si Melkisedek. Ido pajahon. Damang dahinang nolongan di bagasan Yesus Kristus. Anggo disukup kita ganuk marsada-sada do nasional muba di bagasan parngolota. Adong madokon na soolo muba ima holong. Adong muse madokon na soolo muba ima toddi. Adong muse madokon na soolo muba pamikir yaw. Molo tabereng di bagasan parngolo si ganupari. Taringo tu holong. Adong no jolma. Sonari ibana makaholongi ibarat nama tanah. Ninna manang inat tanah. Alay sa tokinari. Daumbe. Adong no jolma. Musenang di bagasan parngolon na. Marhapor siya tu debatado ibana. Todina sonari karistek do. Alay sa tokinari. Nga berubah. Adong do jolma sonari barak na burju satu kinari nunga juga do kana asi. Alinima gudang akapadibisut madok ko nasional olo mubah hulang sada do. Perubahan ini sendiri. Yang tidak bisa berubah adalah perubahan itu sendiri. Damang dahinang nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan buku Heber naga betur pu jamita dihita dia pala partikenon. Songo dia panurat Heber takas pasingoton maniroi jala mangaleon akka hata panuturio tu akka jol mana porsea taringo tu hasetiaon maka porsea debata takas do di buku Heberton pola do di patudus ibana songo dia opu dinasina na julu si Abraham natotong ho di bagasa kaporsyaon natotong sabam rohana paimaon saluhu na dipadat debata tu bagasan parngelon dipatupa debatado sada padan sada janji tu si Abraham nekon go popara di ibana songon bintang na martonga-tonga langit do songon ima pasir nadong di topi ni laut. Alay dong di pasahat di batas saluhuna. Pada na itu si Abraham. Dang torsau padani. Talumobi ma taringot tu padan. Naikon mar pinopar ibana. Diduk di bata pinoparna songon torok di bintang na martonga-tonga langit. Alay harupai mahon.
sada pinopar ibana manang asa marianakon pola ibana sampai 25 tahun. Bahkan debata marpadat do ibana. Neko leono ni dibata tu ibana sada tano. Inganan si tuak niluba. Alai sampai meruju ngolu di Abraham. Dang dihilalai ibana tong gini. Tano na dipadaton debata. Alai naga bisa ada suku-sukun. Naga bimuba do debata. Disaluk pada nai. Mana namar gabus do debata. Disaluk na padohanna. Tu si Abraham. Alus na damanginang daw. Alai narumikot na neng boto otak. Songo diha toguon ni haporsya di si Abraham. Togudo ibana marhaporsya debata. Sabam dorohana. Paimaon salut na pada ni debata. Jala porsya do ibana. Dan munggil debata sen salut na pada nai. Nang pelileng asa saut pada nai tu ibana. Ala di bagasan hatogun ni haporsyaon na manotong ibana makaporsya debata. Tu pado salut na hobar tulomo ni roha ni debata. Huria nenolongan di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikyanon. Di paingot tita dia nasa pulupituhon. Iya debata wari do dipake lau patudon tuak kasitian baga-bagai tahinay nasa olomuba. Marbaga-baga debata tuaka na niholongan na. Jela baga-baga ni debata na pinasahat na to si Abraham sahat doi ng tuhita. Hita do pinopan ni si Abraham di bagasan parton diyon. Saat do baga-baga ni debatay tuhita. Jela saluhu na na binagabagaw ni debata dong dipadato debata. Patupaw ni debata do saluhu na. Alanido na didokon dia sepulalu. Sa dapotan apo-apo na margogo hita. Horhono ni na dua parte nadaan na soolomuba ay naso terbaik debata pergabos. Allah tidak pernah berdusta kepada kita. Ketika Tuhan katakan, aku akan menyelamatkan kamu, maka kita pasti diselamatkan. Ketika Tuhan katakan, aku berjanji akan memberkati kamu, maka janji Allah pasti. Ya dan amin. Ketika Tuhan katakan, aku mengasihi kamu, maka kasih Allah holong ni rohani dibata manotto. Sian ibana manada hita. Mabaik kita gabi naposona. Holong nai dangolo muba di bagasan parangolot. Dangolo margabus di bata. Alai na jojot hita do na margabus tu di bata. Na jojot hita do na gabi muba. Holong ni rohata haporsyota. Pakirimota. Muba di bagasan parangolonon. So narmat pakirimo kita ko makaporsya di bata ni nahita. Alai dumerdana nakapartikyan. Olo de pakirimot tadang beholang tu di bata sabit. Alai tapangasahon manang tabay do pakirimot tay mat pakirimon tuna adong na diportibyo. Ada ni damang dainang takas di pengot tu hita. Iyay naso terbaik di bata margabus tu sido hita marhaporusan. Ketika Allah tidak mau berdusta kepada kita. Ketika Allah tidak pernah berubah kepada kita. Maka seharusnya kita juga di bagasan haporsan datogu jela marhaporusan tu ibana sabindo hita. Na kita pe dio do asa totok kita orang marhaporusan tu di batas sabik dang na adong na diportibyo. Na dia na bariku na songon sao dito ditadoi na ho jela na togu na manorusi sahat tu bagasan ni ribe-ribe. Tusido bong patujulota ima Jesus nang gabisi tuan ni malim sa liling na. Jesus Kristus debata madokon ikon haulongan na hita. Jala dipatuduhon debata do holong ni rohanai marhite-hite Jesus Kristus nagabisi tuan ni malim sa liling na. Lapatan na songod dia. Marhite-hite Jesus Kristus dipatupado haluan na manotong tuhita. Jesus Kristus gabi malim hatopan
gabe si tuan ni malim. Anggo si tuan ni malim menurut aturan niak kahajaudion. Sali satado ibana boy bongot. Tu sada bagas nabadia. Alai marhite-hite Yesus Kristus dung bongok Yesus Kristus gabe si tuan ni malim di bagasan parangolotta. Saluhut na hita. Gabe dio dihodo. Gabe bodo hita. Bongot tu harajaun ni debata. Bongot tu habadiau ni debata. Alana nunga di perbadiai debata hita. Marhite-hite Yesus Kristus. Alini dabang dainang nenolonga di bagasa Yesus Kristus di bahasa Indonesia. Di do ujahan manang tema Allah yang tidak pernah berubah. Di bahasa Batak, debata naso olo mubah. Ado na naing sitio potta, naing patugun haporsyata, sianima jamita. Na parjolo sahali, tabay ma debata, pakirimo di bagasan parngolota. Unang adok kamu namanginang, mono hamuna sonari, marpakirimo tu parbinoto amuna, tu nasa nadong di portibion, mariso ang do saluhut nai. Alay nasa jolma na marpakrimon manang napatupaw di bata gay pakirimo di bagasan parngulon na dang magopo pakirimon ni. Ketika kita hanya berpengharapan sepenuhnya kepada Tuhan, maka tidak akan pernah sia-sia pengharapan kita. Molo tapatupa do di bagasan rumah tangga ta, hulang di bata do pakirimo di bagasan rumah tangga nami. Porsia mahamuna inang, taruli do hamuna hobar tu basa-basa ni debata. Alini damang dainang. Marhiti-hiti hata ni debataon. Molo debata dangolo muba makahologi hita. Na kita pe unang manya muba di bagasat pakirimo. Molo si Abraham totong no ibana ho di bagasat pakirimo na togu maka porsia debata. Nampe dang songomalang na siap si Abraham. Nang haporsia tapi songonido. Molo marpakirimo na mangulu hita tu debata. Tadokon Tuhan. Lium matuhaw ibarat na hagabion. Dang toril debata hita hagabion. Pai mamanginang. Pos rohamuna. Patupaw ni debata doi hobar tulomone rohamuna. Baru suku kamu na mamang pandita nami. Buhado hamar pakirimo tu debata. Tarigo tu hagabion. Hape nungali ponis dokter hami dan bui marianak. Amanginang. Molo tumpe hamuna di ponis dokter dan buat marenakon dan buat gabe siya ni mapardagi komuna. Alai dilo debatado bisuk tu hamuna. Bodoh hamuna mengadopsi. Marenakon diakui secara agama diakui secara negara diakui. Bodoh hamuna gabe ale denak komuna na diadopsi muna. Dan alani ima na tubusen bortiata sapi. Alena rumikot. Bukan persoalan bisa punya anak atau tidak punya anak. Tetapi yang terpenting adalah bagaimana engkau ketika engkau punya anak atau tidak punya anak. Bagaimana imanmu tetap setia kepada Tuhan. Itu yang terpenting. Banyak orang sekarang ini dia berpengharapan ketika ada maunya kepada Tuhan. Ketika dia tidak ada maunya kepada Tuhan, dia berubah di dalam kehidupan. Alai marhiti tiatan di batot di paingot tu itagat marsada-sada. Na sajulma na totong maka porsi di batadak olomu ba di bagasan pangolona berarti ibana be ikon totong do hola marpakarimon tu di batas sabing di bagasan ngoluna do ulona di tonga-tonga ni rumah tanggana di salhutna gulmi ni pangolona tujuannya rio. Imana pada jolo. Na padu ahon damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Songod dia do nanay imahang lunot ta sen hatan ni dibata nasona olo muba. Nanay imahang lunot ta sen hatan ni dibataon nang takas dibaingot tu sita. Sa panadaw ta tuholong ni rohani dibata hot. Gudang do jalma sonari. Mulai siyan namene imana nunga Kristen. Alai panadon na taringot tu Yesus Kristus berubah-ubah. Itike adong aka nahasit lupay mana tu di bata ale niya si aka si taon ni nang ditike akalas ni roha alay anggo hita damang dainang di bagasan parang lota ikon hotdo
Partina data tu Yesus Kristus. Ketika kita sudah katakan aku beriman kepada Tuhan, maka tetaplah engkau beriman kepada Tuhan. Jadikan Kristus sebagai Tuhan di dalam kehidupanmu. Karena kasih Kristus tidak akan pernah berubah di dalam kehidupanmu. Maka kita juga yang sudah menerima kasih yang tidak berubah itu, hari ini sampai Maranatha, maka kita juga diajar untuk tidak keluar dari kasih yang tidak berubah. Kita sudah jujur dan mengenai haluar sen holong na pinatupan ni dewata. Baik di tongah-tongah di rumah tangga ta, baik di tongah-tongah di akan ngulut ta siga lupari. Ala di paingot kita, unang benyak kita, haluar sen holong ni rohani di bata na sona orang mubay. Na patuluhon, jala na parpuli. Ala di bata dang olo muba, disaluk na baga-bagana na pinatupana tu kita. Na kita pe selaku halak Kristen. Lebih sederhananya dalam bahasa Indonesia kami katakan bahwa menjadi orang yang beriman harus selalu menepati janjinya. Mulu berjanji, tak mulu berpadat kita di bagasan ngolutta. Amanginang. Tadokon, holong rohakku imatinatakku manang tamatakku unang mubah hamuna di salunay. Sebagai sebuah bukti bahwa kamu adalah penerima janji Allah. Nang tajalo do pada ni debata baga-baga ni debata di bagasan parnota. Ala ni ikut patududut tado tau gitu akan asing. Dak kolak kita jalo takatungi. Ala narumikot daong. Tajalo baga-bagai debata makolongi tenang walu mubah disalut na kapadana. Nak kita be ulang mubah ita dia kapadat tamarado perdebata song-song ni marado prakanawata. Setiap orang yang mudah mengingkari janjinya di dalam kehidupannya, sesungguhnya dia tidak benar-benar beriman sepenuhnya kepada Yesus Kristus. Maka lewat firman ini, panipuli hidita saluhna, debata dan olo muba di bagasan paranglota, na kita pe unang olo hita muba maka olongi debata. Ikototong do haulungat ta debatai, senasa roha, senasa pikiran, do senasa gugota. Amin. Martanya kita. Moliate mahusob baruhanami tuho ale Tuhan. Didenggan di basam, do di basa-basam na totong dilehom mutu bagasan parnon nami. Odo tutu di bata dihatua di bagasan ngulu nami. Naso na ulo muba maka holongi hami. Nang pehami muba di bagasan ngulu nami sigano pare. Alay marhiti-hiti hatamop kami. Nanang dipaingot nanang patugon haporsan nami. Asa totok kami marhaporusan holang tuho sabi. Nang pegudang akan narahis na suhar di bagasan parnon nami. Porsedo kami. Dunganam do kami mamulus saluh. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Tuhan mamasu-masu kita.